Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan warzuqna rizqan wasi'an wa thayyiban raziqin. Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim. Qala al-syekh rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihim bi'ulumihim wa amadana bi anwarihim wa bi asrarihim wa bi nafahatin fid darain amin. Al-qal al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-i'rab. Tali' fi'il amr wa fa'il mustatir akhi munada khudifa min harfun nida. Khudifa dan buang minus saking munada apa harfun nida wal aslu ya akhi wa khiyai maf'ulahu wa khiya'a maf'ulahu wa huwa ikhya'a iku kasril khiyai ikhya'a bener kasril hamzati wal maddi mudhafun ikhya'a ghazalin ikhya'a ghazalin tali akhi ikhya'a ghazaliyin tanal tasdid zai wa khatfi ya'in nisbati lil wazni mudhafun ilaih wa fi ba'din nuskhi wa fi ba'din nusakh ihya'a ghazaliyin bi qasri ihya'in wa takhfif zai ghazaliyin lan kelawan entengi utawa gak usah sida zai ghazali wa subutil ya'i nisbah ghaza bi takh ihya'i ghazaliyin tanal berkola sapa sira kalimat tanal fi'il mudhari' majzumun fi jawabil amri dalam jawabi amar wa fa'iluhu mustatar takdiru anta wa fihi kalimat fi muta'alliqun bi tanal wa asfa maf'ulu tanal iku dadi maf'ul lafaz tanal wa min kulli da'in muta'alliqun bi syifa wa adula fi a'dala fi'il madin wa fa'iluhu ya'udu ala ta'in ta'i fa'ilu fil madin iku ya'udu bali ala ta'in wal jumlah tu jumlah iku sifatun dadi sifat lahu kedue ai kullu ta'in mausufun bi kaunihi a'dala sifatun dadi sifat lahu kedue ai kullu ta'in dikesabut-sabut penyakit mausufin kang den sifati bi kauni kelan on da iku a'dala ai istadda tegese banget maknane akut atau apa gitu. Kullu ba'da dzalika min hilalin nasibhin ma la yadhummu syar'u dzalika halala. Kullu ba'da dzalika min halalin nasibhin ma la yadhummu syar'u dzalika halala. Kul mangano sapa sira ba'da zalika sawise mungkun-mungkun pelajaran sak terus mungkun kabeh min halalin saking barang halal la syubha kang ora ana syubhat marupane perkara laya zumu kang ora maido apa syariat zalika ing mungkun ma halalan iku barang halal halalah ngoten halalah iku barang halal khulila moko iku den halalake mau te perkara laya zumu kang ora maido apa syariat zalika ing mungkun khulila moko iku den halalake
lama anha ing dalam semangsane rampungno sapa musannif al kalama ing guneman, maksudnya membicarakan ala bayanil ilmi ngatasi jelasno ilm, ala dirupane al ilm wa ka utai alladhi iku afdalu ma luwe utama-utama perkara staghlu kang ketungkul bi kelawan masa paling insan ba'da salat duha sakwise salat duha syara'a moko tumandang sapa musannaf fi ma ing dalem perkara ba'da sakwise al ilm. Jadi setelah menjabarkan panjang lebar tentang hakikat ilmu, penjabaran ilmu sak terusé, yang mana ilmu itu adalah kesibukan yang paling utama setelah sholat duha. Faqala moko dawuh sapa musannif kul ba'da zalika, kul mangono sira ba'da zalika sakwise mungkon ilm sak terusé, yakni kul mangono sapa sira ayuha saliku he wong kang menempuh ngambadalan, wong kang menuju perjalanan marang Allah. Ayuha saliku he wong kang menuju perjalanan marang Allah, wong kang golek ridhone Allah. Ilam takun lamun ora ana sapa sira iku iman kang poso ba'da dzalika sakwise mungkon al ilm. Ai pada istigholika sakwise ketumpul sira bil ilmi kelan ilmu al-kain kang ono. Ai pada istigholika sakwise ketumpul sira bil ilmi kelan ilmu al-kain kang ono wa ilm. Kain kang ono apa istigholuka bil ilm ba'da salat duha sakwise salat duha mangan minal halali saking barang halal la minas syubhi ora setengah ora saking pira barang syubhat. Wa idza muni aing dalam semangsane kacegah sapa sira sapa wong minas syubhi saking syubhat Dimna umma kau dicegah sapa wong minal haram saking keharaman iku bil aula kelan utama. Syubhat aja dipangan apa meneh sing haram. Wadah betul kalam utai pelanggarane barang halal. Batasannya barang halal niku napa? Inda Imam Syafi'i dalam mugi guru kula Imam Syafi'i radhiyallahu anhu iku ma perkara lam yarud kang ora tumeka apa dalilun ma panganan barang lam yarid kang ora tumeka apa dalilun dalil bitahrimi kelan keharamane ma sesuatu yang tidak ada dalil keharamannya itu masuk halal. Sawaon padha uga aurada tumeka bihilihi kelawan kehalalane mak apa dalilun dalil amla utawa ora salah baik ada dalil yang menghalalkan atau tidak, selama tidak ada dalil yang mengharamkan maka itu masuk halal. Al aslu fil asya' libahah fawa maka utawi al halal iku ma perkara lam yamna kang ora dicegah minus saking masar'an ing dalem mugi syariat. Wa utai iku makna qaulu an-nadhimi maknane dawe kinadzim fi bayani dhabiti ing dalam jelasake panggerane fi bayani dhabiti ing dalam batasane pelanggarane al halal rupane apa ma perkara layadum kang ora maidu apa syariat ma perkara layadum kang ora maidu apa syariat dalika ing kun ma halal lamoga iku dukhul lamoga kudun halal no sesuatu yang tidak ada syariat yang maidu atau mencacat atau menyacat maka itu adalah
halal. Ai alladzi dikasi perkara la yadumuhu kang ora maidu ing alladzi apa syariat fadzalika mengkuti alladzi perkara halal kang halal. Wa an Abi Hanifah radhiyallahu anhu saking Sayyidina Abu Hanifah radhiyallahu anhu mardhah wa ya utawi al halal ma iku perkara warada kang tumeka apa dalilun bukti dalil bihilhi kelan halalin ma fa wa maka utai ma warada dalilun bihilhi iku akhas luwih khusus min al awali saking ta'rif pertama li khurujil masquti anu krana metune perkara kang nengno anu saking al. Nek definisine Imam Syafi'i barang halal niku pokoke perkara sing dalil syariat sing mengharamkan ora ono. Nek dalil syariat menghalalkan ono jelas cetha. Lah sakniki nek perkara sing gak ono dalil syariat menghalalkan tur yo gak ono sing dalil syariat mengharamkan. Maknane nek cara Imam Syafi'i masuk barang Rahmatullah halal. Gitu betul. Lah sakniki nek Imam Abu Hanifah benten. Nek barang halal niku perkara sing ma warada dalilun bikhilli perkara sing secara spesifik ada dalil yang menghalalkan. Maknane kalau ada dalil yang mengharamkan sudah cetha halal haram. Tapi nek gak ono dalil sing mengharamkan, tapi ya tur gak ono dalil yang menghalalkan, nek cara Imam Abu Hanifah termasuk halal apa haram? Haram. Gitu betul. Nek cara Imam Syafi'i masuk halal apa haram? Halal. Nah, berarti lebih luas akhassu minal asy-Syafi'iyah wal Syafi'iyah a'ammu lebih umum. Ausa luwih jembar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini wa tarattubu alal khilafil mazkur annana lan kaurut-urut alal khilafil mazkur ing sang atase khilaf kang katutur annana sedikito. Laura aina lamun ningali sapa kita nabatan ing tumbuh-tumbuhan walam lam lan orang ngerti sapa kita amudirun apa to iku bahayani huwa ya utai nabat aula utawa ora au khayabanan utawa hewan lam ta'rifuhu kang ora kenal hu ing hewan sapa Arab wa Arab hakam namo menghukumi sapa kita alai ngatasé hakam namo menghukumi sapa kita alai ngatasé ma nabat atau hayat mau bil hilli kelawan halal alal madhabil Imam Syafi'i ngatasi madhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu risukuti syari'i krono menengi syariat alat antahrimi saking keharamane ma misalkan ono tumbuh-tumbuhan apa begitu suket apa atau buah-buahan nabat lah. Ini sama tidak tahu ini hewan ini kok hewan apa tumbuh-tumbuhan ini mengandung racun apa tidak. Maka secara otomatis ini cara Imam Syafi'i, mazhab Syafi'iyah masuk halal. Wong gurung ketahuan kalau itu nek sing jelas haram kan sing mengandung racun yang muskir, yang memabukkan, yang menjadi racun dan segala macam. Nah ini belum tahu. Nah maka masuk halal. Nanti betul-betul ternyata dipangan jadi beliang, misalkan jamur-jamur tertentu yang bisa menjadi salah obat, ya berarti termasuk nanti baru ketahuan haramnya. Begitu juga misalkan ada di daerah tropis, di
di luar daerah padang pasir ada hewan yang secara jenisnya, spesiesnya itu tidak ada pada daerah Arab sana, sehingga orang Arab tidak kenal itu hewan. Maka cara mazhab Imam Syafi'i itu termasuk halal karena itu maskut anhu. Sing diharamno kan perkara ma istaqdarahul Arab, hewan yang dibilang jijik oleh orang Arab, standar orang Arab. Lah wong Arab ngerti jijik kan nek kenal barange. Misalkan kadal tau apa, jijik wong Arab. Lho mergo ana kadal nang kono. Lah sakmono gak ana barang hewan apa sing gak ana nang Arab misalkan. Apa? Pandan. Landak ono kagak? Landak masuk iku. Tapi landak kan ono dalil keharaman sing liya nggih punika apa? Berkuku ta apa ngoten. Ya wis landak. Utawa misalkan welut. Namanya bingung rame welut iku. Al Jawa yakulul haya. Wong Jawa iku panganane ula. Wah, jare ulama-ulama wong Arab mriku wong Jawa dinyek manganane ula. Padahal wong sing dimaksud belut, gak ngerti belut kaya apa. Soale diterangno mboten sami sih. Ula kali welut saya benten. Lho bentuke padha lho, mergo garung tau weruh barange. Walhasil terus akhirnya polemik. Lah terus niki dadekake piye nek cara mazhab Syafi'iyah niki halal. Ma hayawanun lam ta'riful Arab. Sing diharamno kan hewan sing ana kriteria tertentu, zinabin mempunyai taring. Terus hidup dua alam. Terus nah, jelas yang sudah ada nasnya secara bil ismi dengan namanya seperti apa? Babi, anjing segala macam. Itu sudah namanya ada. Kalau anjing belum nggak ada. Babi ada. Atau secara kriteria tadi itu zina hewan buas, hewan hidup dua alam. Terus hewan ma istaqdarahul Arab, hewan yang dibilang menjijikkan oleh standar orang Arab. Lah berarti itu ada barangnya yang dilihat oleh orang Arab. Kalau nggak dilihat ya piye? Yo maskut anhu. Masih kalau ibaratnya hukum abstain, masih belum bukan abstain, masih pending. Lah pending iki cara Imam Syafi'i masuk halal. Nek cara Imam Hanafi masuk haram, mergo tidak ada dalil yang menjadikan itu halal. Nek dari Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i halal mergo gak ada dalil yang menjadikan itu haram. Bismillahirrahmanirrahim. Ini wayatarattabu dari definisi tadi itulah kita mengetahui. Terus landak itu masuk halal tak haram? Enak dipangan landak itu. Nek tergiling payu cak. Walah larang iku diekspor nang Cina itu dadi obat jare ini wawalam. Lah mahal itu, tapi nggak tahu landak itu. Podo banget. Ali cerita ngeten iki. Wadhabul harbul. Lisukut syari'an tahrimihi wa kamna alaihi bil khurma ala madhhab Abu Hanifah li adami wurudi dalilin bakhilin. Wadhabitul haram utawi batasane haram iku ma perkara mana akan nyegah utawa muni akan dicegah milik sing masar an ngalem nganggo cara syariat ittifaqan secara kesepakatan.
Haram niku napa? Perkara sing dicegah secara syariat muttafaq. Ittifaq. Nek ana jelas dalil keharamane wis gak usah ditaati. Wa yuqalu diucapno fihi ing dalam haram ala madzhabil Imam Asy-Syafi'i ngatasi menurut madzhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu ma warada dalilun ala tahrimihi. Ma perkara warada kang tumeka apa dalilun dalil ala tahrimi ngatasi keharamane. Wa ala madzhabil Imam Abi Hanifah nek cara menurut Imam Abu Hanifah ma perkara lam yarid kang tumeka apa dalilun dalil ala halilihi ngatasi kehalalane. Perkara kok ora ana dalil kehalalane masuk haram kabeh. Baik, walak-walike takrif antara Imam Hanafi dengan Imam Syafi'i jelas. Wa amma syubah, dadi ana kriteria ngene ta. Hewan iku ma istaqdaru Arab fawa haram, sesuatu yang dibilang jijik oleh orang Arab maka menjadi haram. Nah, saat ini, nah makanya itu mriki belut itu apa namanya polemik antar ulama Jawa sendiri beda. Ono sing memandang itu adalah apa namanya haram mergo iku termasuk istaqdarahul Arab, dibilang jijik oleh orang Arab. Atau orang sing mengatakan halal, lho kok iso iku termasuk bukan termasuk ular, bukan ular. Orang memandang jijik, wong Arab ngarani jijik kan mergo iku dipadakno ula. Lah nyatane dudu ula. Nyatane gurih ya. Di kita senengane sampean ya. Golek ta. Golek namanya sawah akeh. Lah sakniki niku berarti ora masuk ula, iku termasuk keumumannya daripada sesuatu yang tidak ada dalil keharamannya. Kalau dipandang itu adalah istaqdarul Arab, apa namanya? Sesuatu yang dibilang jijik oleh Arab, maka juga di situ karena ketidaktahuannya orang Arab di dalam memandang itu bukan ular. Nomor loro, kaidah usul fikih niku sampe kudu paham. Ma istaqdarul Arab itu tabiat Arab yang standar. Tabiat Arab yang standar itu tabiat yang biasa hidup di kota, yang biasa ada makanan. Sehingga sesuatu yang tidak menurut mereka tidak standar dibilang jijik ya jijik. Beda dengan standar Arab yang tabiatnya tabiat taruhlah mungkin pedalaman atau padang pasir yang biasa tidak ada makanan sehingga opo ae disantap. Jadi tabiat yang paling murni itu adalah tabiat orang Arab standar. Itu kenapa kok ngono? Ya wis sampeyan trimo. Mergo tabiate wong sak donya iki sing paling murni secara makanan itu adalah orang Arab. Sama nek ukuran standar tabiat perkara jijik gak jijik iku diserano wong selain Arab, wah rusak. Pemene diserano ya bukan saya rasis. Nah, ini kita bicara fakta. Diserano wong Cina malah naudzubillah min jalik. Malah mereka itu ada festival makan hewan yang aneh-aneh dan makannya harus mentah. Naudzubillah min jalik. Ya bukan kita rasis, cuman itulah kenyataannya. Memang Allah ciptakan seperti itu. Jadi Arab itu standar tabiatnya untuk makanan itu paling original sepanjang
selamanya. Itu pun Arab beda-beda. Arab yang hidup di standar makanan itu tersedia dengan umumnya. Kalau makanan atau daerah yang tidak tersedia makanan dengan umumnya, maka standar grade-nya itu sudah tidak dipercaya sebagai tester masalah istaqdarahu amla, masalah standar makanan. Oke. Ini makin fikih makin. Itu nek hewan, Cak. Nek tumbuh-tumbuhan jelas nek itu membahayakan segala macam. Sakniki nek iki lak cerita lucu iki. Lah nek seumpama iku masuk tumbuh-tumbuhan tapi campur ambek hewan. Apa iku contone? Kopi luwak. Lah iku piye? Masuk iku menghukuminya itu masalah hewan tok ta masalah tumbuh-tumbuhan tok. Nek jelas kopi ini halal tapi metu tuh kok silite luwak. Lah iki piye? Lho jarine wong sing doyan kopi luwak wae enak tambahan rasane. Lha iki piye cara sampean? Sampeyan doyan ta gak? Doyan ya. Enak. Aku ngerti tak jari-jari tok. Ayo. Wah malam. Nek kula langsung kula jajal, kula jak mriku. Satu pertama memang kebetulan saya memang rasa nggak begitu biasa lah kopi luwak biasa. Suatu ketika guru kula jak tengene Wonosalam mriku. Kula sing sengaja saya jak. Mriku lewat mriku penangkaran kopi luwak. Saya cerita, "Syekh, ini saya minta tolong antum sini." Saya ajak ke sana. Ternyata di situ itu memang betul kopi luwak niku kopi sing dipangan luwak kemudian metu melalui kotorannya dan kemudian di pinggirnya diumbah dideplok. Cara sampean piye? Jenenge sama nek ndelok kopi nih, gak ndelok prosesnya, seneng sampean. Tapi nek ndelok kenyataane wis walah wis. Cara aku gak sido. Soalnya tembriku dhuwur niku dikeki kafe apa digawe jual kopi luwak. Nisore dikeki prosesnya biar tahu. Pas minum ini kayak enak-enak. Cari yang jual. Kalau mau lihat caranya prosesnya di bawah, Pak. Barang saya delok aduh gak sido wis. Rasane kaya lah terus. Maknane ku piye? Ada dua pendapat yang mengatakan mergo enake dadi rasa kopi sing beda dengan kopi liyane iku mergo pancen terjadi proses fermentasi di dalam lambung luwak yang otomatis itu adalah kotoran najis tercampur dalam enzim-enzimnya masuk kepada biji kopi sehingga itu terjadi kecampuran enzim najis. Itu satu. Pendapat yang itu mengatakan tidak boleh. Yang mengatakan boleh bukan Gus. Itu bukan kopi di dalam lambungnya itu terjadi kontaminasi, bukan. Cuma memang luwak itu punya daya tajam tertentu sehingga dia hanya memakan kopi yang memang grade-nya tertentu sehingga dia masukkan ke dalam perut terus dikeluarkan lagi. Nah, piye carane bedakno bener sing ndi sing A sing B? Ayo piye? Nek cara fikih-fikihan, kias-kiasan niku mau sing iki ya iso bener, sing iko ya iso bener. Sing cara mengatakan bener, oh mboten itu bukan enzimnya di dalam lambungnya atau silite luwak iku masuk nang zat kopi. Mboten nek iku jelas dadi najis. Niku itu yang ada adalah kopinya itu memang standarnya enak. Terus itu adalah luwak punya insting tertentu yang memilih itu. Wis walhasil nek cara akal-akalan padha kuwate. Delokno ae ngene kenyataane dijak langsung wong Arab Jarene Syekh kula, guru kula Syekh Mahmud. Masyaallah. Ente tasrif hazi
Kowe kok doyan kayak ngene iki jere. Doyan masak ombenan teko silite. Luma. Tak terang niki ecos e musuh putih tak ngono. Niki ecos gak enak-enakan. Walhasil niku jenenge tabiah. Masalah karakter apa? Tabiat. Tabiat itu nggak bisa dipungkiri. Sesuatu yang kelihatan secara seni itu baik, saman polos-polos seperti apa, secara ini. Tapi tabiat manusia standar itu pasti ada bicaranya. Mau seni dipolos-polos seni koyo apa ae nek seni gambar wong muda ya tetep sesuatu yang menjijikkan. Oh seni Gus loh. Seni itu tidak bisa diukur loh. Seni itu kan tetap harus ada tabiah, ada watak standar manusia. Sesuatu dianggap porno gitu aja. Mbok sampean ilang, mbok sampean kandhane iku apa jenenge seni, mbok iku sampean tempel jeneng apa porno selesai. Gitu mboten. Nah, itulah manusia. Nah, tabiah yang seperti ini yang standar itu adalah dalam masalah makanan itu adalah Arab gitu. Jadi itu kita harus tahu. Ada apa kok ngoten dia sing ngeten niku? Mergo tak bakal menungso turun yo Arab sing akeh. Udah paham ngeten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Lah tadi saya ukurannya apa tadi itu? Mergo nek cara fikih, maksudnya cara fikih secara akal-akalan hukum kias lho maksudnya. Akal-akalan itu bukan berarti sesuatu yang elek, bukan, tapi secara kias manusiawi, kias hukum ilatnya itu semua ada hujahnya. Yang hujah kopi luwak mengatakan halal itu betul karena di situ adalah memang tidak ada percampuran fermentasi. Luwak hanya memungut memang biji kopi yang tesnya enak lalu dibuang sendirinya. Yang mengatakan haram karena kopi itu adalah dimakan dan difermentasi di dalam campuran lambung atau kotoran luwak. Wis karek sampean sing melok sendiri cara kias-kiasan iku. Nek cara iku mau tabiah cara watek. Wah, ya mau kula cerita mawon. Mungkin ada secara tabiah enggak apa-apa ya, tapi nek kula tabiahnya ya tabiah seperti tadi itu. Tapi minangka lho misalkan wis kemasan kopi luwak kemasan seperti itu kan enggak ketahuan. Nah, repotnya enggak ketahuan. Nek delok pokoke prosesnya ya niku wae. Jare guru kula, kowe kok doyan ngombe kok ngene iki jare. Maksudnya jadi itulah secara ya kemanusiaan itu gak cocok lah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahualam. Jadi saya hanya cerita saja ini, enggak membuat fatwa. Sampeyan fatwane yo melok Basul Masail kono. Cara kula iki mau hujahnya dua itu ada semuanya. Tinggal pilih yang mana. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu fi alam madhabil Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Wa amma syubah, syubhat jamae syubahu. Apa syubuhu cak? Sing pas apa syubahu apa syubuhu? Wa amma syubahu ana pun utai pira-pira syubhat, fa wa muka syubahu iku jam'u syubhatin jam' lafadz syubhah. Wa ya utai masyubhat iku mak perkara istabahat kang syubhat alai kang atas sira. Falam tadri moko orang ngerti sapa sira hal hiya min kismil halal am hiya min kismil haram. Falam tadri moko falam tudro atau falam tadri. Falam tadri moko orang ngerti sapa sira hal hiya apa ta utahe mukun-mukunu barang iku min kismil halal saking bagian barang halal am kismil haram atau saking bagian haram. Wal aula utahe kang utama wal ula utawa wal aula utai kang utama wal wara utai kang ati-ati laka kesira iku istinabuha ngedoi barang syubhat. Liqouli ta'ala liqouli sallallahu alaihi wasallam dak mayuri
dak mayaribuka ila ma layaribuk dak tinggal sapa sira mak perkara yaribu kang mamang apa maka ing sira ila ma mari perkara layaribu kang ora mamang apa maka ing sira tinggalkan perkara yang meragukanmu menuju perkara yang tidak meragukan kamu. Wa an Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Saking Sidina Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qol sami tumedang sebesar Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umur mustabihat wa bainahuma mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas faman ittaqat syubhat faqad istabra li dinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fis syubhat waqa'a fil haram karra'iyar ahwal al hima yushiku an yaqa fihi al hadis ini qala al fasani fa'idatun ikhtalafa al ulama fi ma'na syubhat al madhkura fil hadis faminhum man qala inna al haram amalan biqali faman ittaqa syubhat faqad istabara lid din wa minhum man qala inna al halal amalan biqali karra'iyar al hawl al hima yushiku an yaqa fihi fa innahu dalil ala dhalika halalun wa anna tarkahu wara'un wa was-shawab intaha. Iki cara ulama niku. Dadi ngeten ta. Ana hadis diceritakno innal halala bayyinun perkara sing halal cetha. Wa innal harama bayyinun perkara sing haram cetha jelas. Wa bainahuma lan ing dalem antarane karone mustabihatun utahi pira-pira perkara sing mustabihat yaitu samar-samar subhat awawu la ya'lamuhunna orang ngerti hunna ing mustabihat sapa kasirun akeh minan nas saking manusa faman moko utahe saben ittaqo ngedoi sapa man asyubuhat ing pira-pira perkara kang subhat faqat istabra moko temen-temen ngebebasake sapa man lidini maring agamane man wa irdihi lan kehormatane man utawa kedue krana agumane man wa irdi kehormate man wa man uta saben waqa fi syubhat ing dalem tumiba ing dalem kesam syubhat waqa mongko tumiba sapa man fil haram ing dalem perkara haram. Siapa terjatuh di dalam syubhat maka dia terjatuh dalam keharaman. Karo kaya dene wong kang angon kang angon-angon sapa ra'i haulal hima ing dalem sekitar bumi sing keran. Bumi yang dilarang, tanah milik orang lain, haulal hima. Ing dalem sekitare bumi larangan, yusiku ameh-ameh hampir saja ayyaku ayat tumibo sapa ra'i fi ing dalem al-hima. Ini sini tidak. Barang halal cetha, barang haram cetha. Sing dadi bingung niku sing syubhat. Lah sakniki hukum syubhat niku melok hukum halal ta mek hukum haram. Nek mriki dimaknani faman taraka syubhat. Siapa saja meninggalkan barang syubhat maka dia telah menjaga untuk agamanya dan kehormatannya. Nah, sekarang siapa yang terjatuh di dalam syubhat, barang syubhat, maka terjatuh di dalam barang haram. Ini ada faedah khusus dalam masalah ini. Namanya dikatakan oleh Imam Al-Fashani. Makna syubhat dalam hadis tadi itu syubhat itu apa? Apakah masuk barang haram atau kok masuk barang halal? Itu di ulama ya beda. Mergo apa? Dikatakan sebagian ulama mengatakan yang dimaksud apa namanya? Wa bainahuma mustabihatun. Mustabihat di sini itu adalah di antara kedua perkara tadi itu masuk kategori syubhat. Syubhat di sini adalah haram. Kenapa?
karena berpedoman kepada potongan hadis famanit takos subuhat fatkot istabur alidinihi. Siapa saja yang meninggalkan kesubhatan berarti dia menjaga kehormatan agamanya. Berarti meninggalkan, siapa saja meninggalkan keharuman, kesubuhan garis miring keharuman. Subhat lebih condong kepada haram. Tapi sebagian ulama enggak saklek ngoten. Ada yang mengatakan di situ kesubhan garis miring kehalalan. Perkara itu jadi hukumnya tetap halal tapi ditinggalkan untuk kehati-hatian. Dalilnya apa? Ya hadis yang sama dikatakan innal halal amalan karroi yar'a khaulal hima. Wong angon di daerah sekitar bumi sengkeran. Bumi sengkeran itu misalkan ada ini kebun, ini miliknya tetangga sampean. Fulan gitu. Bumi sengkeran ini. Sampean ar-ra'i yar'a khaulal hima, seorang mengembala di sekitar bumi sengkeran. Di sekitar itu maknanya sudah di dalam bumi sengkeran apa di luarnya? Di luarnya apa di dalamnya? Di luarnya. Di luarnya itu maknanya masih daerah halal. Gitu betul. Faman ra'a khaulal khimah, di sekitar bumi sengkeran, di sekitar daerah restrict area, daerah terlarang. Misalkan itu. Bahkan dia masih di daerah terbolehkan, bukan daerah terlarang. Makanya barang sing halal. Cuman orang yang meninggalkan menggembala di tempat yang halal, tapi tempat halal itu beresiko jatuh ke tempat haram. Mergo apa? Mergo sing dingon iku kambing kan ndak ngerti batas, kita mboten. Moro-moro ana pagere tapi mono kambing. Kambing kok tak ngono kene pun wis ana pager menggo dhewe ya ora iso Cak. Kambing sampean ya tetep gak iso. Menungso kadang gak iso, kadang ngene iku. Wis kalah mek kambing. Jadi nek gak iso koyo ngene iku malah kalah mek kambing. Walhasil iki berarti tetep angone di daerah yang halal. Cuman karena orang yang meninggalkan seperti itu dianggap dia apa namanya? Yushiku ayyaku afi, dia dikhawatirkan jatuh kepada yang haram. Mergo iku sing dingon kambing. Misalkan sing pengembalane melaku daerahnya sekanan ini sudah kebunnya orang. Terus sing pengembalane melaku tok pinggire, tapi kambinge tolah-tolah nduk sebelah iki kebun iki ana rambanan sing seger-seger ya tetep dicandak gitu mboten. Nah, ini berarti ya hakikatnya syubhat itu masih halal. Gitu loh. Jadi itu masih halal. Dalam hadis ini makna syubhat ya ini adalah makna bimanal halal. Fa inna dalun ala anna dzalika fa innahu muqtani hadis ar-ra'i yar'a haulal hima yushiku ayyuka fihi fa inna dalun ala anna dzalika halal anna dzalika istimsana iku halalun perkara halal. Cuman wa anna tarkahu lastune ninggal perkara subhat iku waraun hatian wa te perkara iku as-shawabu sing bener. Nek cara niki berarti sing shawab niku subhat itu perkara halal, cuman kita tinggalkan supaya tidak terjatuh kepada haram. Intaha. Bismillahirrahmanirrahim. Innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa bainahuma umurun mustabihat. Nek cara kula nggih ya mustabihat, mustabihat iki ya hati-hati, kadang iso diarani halal, ya kadang diarani haram. Nek dicetakno iku mesti halale, lho lak gak sida. Innal halala bayyin wa innal harama bayyinun. Wong jelas-jelas dawuh Kanjeng Nabi wa bainahuma, ing dalam antarane lurune karo iku perkara sing mustabihat. Saman cetakno harame ya gak iso. Wong iku jenenge apa wa bainahuma kok jian.
dicetakno halal yo mboten cocok, dicetakno halal yo mboten cocok. Maknane iso dicetakno halal tapi dalam saat yang sama memungkinkan itu adalah haram. Iso dicetakno haram tapi memungkinkan dalam hal yang sama adalah masih halal. Ngoten mawon. Beda nek halal gak iso cetha harami, wis jelas halali. Nek haram gak iso ger-ger halale, wis cetha harami, ngoten lho. Itu menane temriku. Jadi cethane iku maknane jelasnya itu adalah syubhat itu mungguwe pendapat setunggal jelas haramnya tapi saat yang sama memungkinkan adalah itu masih halal. Pendapat yang kedua mengatakan jelas halalnya tapi pada saat yang sama memungkinkan itu masih dalam kategori halal atau jelas halalnya tapi pada saat yang sama bisa jadi masih bisa terjadi dalam haram. Wali tergantung sudut pandangnya dalil yang diangkat oleh seseorang itu. Nah, nek sing halal bayinun, haram bayinun cetha. Gak iso diutak-atik nang dadi haram wis perkara halal. Haram ki ngoten, gak iso diutak-atik dadi halal wis itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna tarkahu al-i'rab kullun fi'lu amrin wa fa'il mustatar fihi wa ba'du dzarf. Makane ana wong iku ragu-ragu. Mboten purun mangan ayam di apa namanya? Mergo apa? Mergo niku Gus. Sesembelihane niku kan iso jelas halal ta mboten. Bisa jadi hukum kalau mariknya itu tidak terpotong dan segala macam. Nah, itu sing repot. Kehati-hatiannya dia berangkat dari keraguan-raguan suatu ketika dia melihat ada ayam yang dia makan di pinggir jalan di mana atau di pokoknya warung lah apa gitu. Itu ternyata kok gak terputus itu. Mamang dia. Akhirnya dia dihukumi semua yang ayam itu tidak terputus. Ya nggak bisa. Karena opo sak donya iku misalkan dia tempas tukune temudi teng pasar mriki Gus. Opo sak kabehane ayam potong iku sembelih nduk pasar mriku kan boten. Nomor 2 kalau toh di pasar mriku opo semua ayam potong yang melalui di pasar situ itu yang menyembelih satu orang kan nggih mboten. Kebetulan saja mungkin yang di situ pas ada orang yang menyembelihnya tuh kurang pas gitu. Nah, pokoknya kula mboten purun ya terserah sampean enggak mau hati-hati sampean sebagai kehati-hatian sampean. Tapi enggak bisa kehati-hatian sampean dipaksakan untuk menjadi standar orang lain. Karena kita orang lain misalkan kula mangan ayam guys. Eco-eco mawon Gus pas gulune yo beliane apik lho. Jadi gak iso dipaksa-paksakan. Bismillahirrahmanirrahim kecuali jelas ono sampean wong nduk ngarep moto sampean bertamu nang kancane sampean. Apa dolen nang kancane. Tak suguhi ayam. Oh enak tak anteni yo. Baru no ayam lewat dikepruk-pruk terus digoreng sampean. Lha iki cetha-cetha harame iki ta mboten. Wis jelas-jelas ayam enak-enak mlaku-mlaku kok dipentung pruk ngoten. Terus digoreng ngarep sambel. Wis jelas ketok ngarep moto nek gak disembelih. Nah iku berarti jelas. Lah nek nyoto-nyoto nek pasar disembelih. Terus kemudian sampean mangan gak ketok pas gulune kok ketoke pas wae sayape, ketok apa? Pahane tapi segulu makane mangan ayam kok aja pas gulu. Gue pas ketok lho iki gak sido sembelihan iki. Ketok. Walhasil iku soal apa kemamangan atau kemantepan. Gak bisa digawe ukuran. Bismillahirrahmanirrahim.
Al-i'rab kul fil amr fa'iluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Mustatir ku tertutupi fi wa ba'du dzarfun muta'alliqun bi mudhafin wa ismul isyarati. Nek soal ngeten iki soal kehati-hatian itu soal selera aja. Padha wek critane Mbah Yai Wahab Asbullah karo Mbah Yai Bisri Samsu Suri radhiyallahu anhum. Mugi-mugi Gusti Allah paring rahmat doyone. Mbah Bisri mboten kersa dahar teng warung muruah karo Mbah Bisri. Mbah Wahab kersa mawon. Nah, niki soal selera. Semen selera sing Mbah Bisri monggo, selera Mbah Wahab nggih monggo. Nek Mbah Bisri, wah kiai kok makmum warung muruah jatuh nih harga diri. Khawarimul muruah itu atau hal-hal yang menjatuhkan harga diri termasuk wajib dijauhi oleh seorang muslim kan. Dan itu adalah standar keadilan seseorang. Apa yang dilakukan oleh Mbah Bisri juga sesuatu yang sangat dianjurkan, ideal. Nek bawa ya tergantung situasinya ya. Kalau misalkan ini sesuatu yang darurat ya tidak termasuk khawarimul muruah. Nah, sesuatu yang biasa saja. Walhasil tidak sama lah. Suatu ketika akhirnya Mbah Wahab kali Mbah Bisri selatu dalam perjalanan lungo satu mobil. Mbah Wahab ngejak dahar Mbah Bisri, ya wis kono cak. Njelukan cak. Toh Kang Mas tak cak. Kang Mas Bisri, ini Kang Mas Wahab, monggo. Sampeyan gak mudhun, mboten Kang Mas, kula teng mobil mawon. Akhirnya Mbah Wahab kali sing turun mandap pesen sego dahar wis mari. Cara Mbah Bisri ini adalah menjatuhkan khawarimul muruah. Menjatuhkan kehormatan. Kehormatan lah. Muruah lah. Walhasil Mbah Wahab dahar kanthi sekeco wis sak cekape terus meneruskan perjalanan. Karena ingat saudaranya beliau yaitu Mbah Bisri, saudara ipar, salah satu kawan diskusinya, kawan ngajinya. Usualnya sepuh Mbah Bisri. Akhirnya dibungkusno. Nah di perjalanan didahar kali Mbah Bisri. Akhirnya debat. Iki piye cak? Sing dadekne khawarimul muruah iku mangan nang warung, ta mangan ambek mlaku. Nek mangan nang warung kan mandek. Nah, tapi soal masalah itu kan bisa. Tapi nek sampean jare Mbah Wahab dan Mbah Bisri, mangan ambek mlaku. Liyane nang mobil sampean mangan di ambek mobil. Soal hasil padha alime, padha debate. Akhirnya sampai saiki dadi napa jenenge punjer. Nek pengen ngerti alim fikih ya seperti Mbah Bisri. Nek pengen ngerti alim usul fikih seperti Mbah Wahab. Radhiyallahu anhu. Aku padha punjere. Bismillahirrahmanirrahim. Al-i'rab. Kullu fi'lin kullun ay kullu matulu fi'l amr wa fa'il mustatir fi ba'd darf muta'alliqun bi wa mudhafun wa ismul isyarat mudhafun ilaih wa min halalin kalimat min halalin muta'alliqun fil fi'l aidan la syubha la ta'iful la yakul la syubha wa la ta'il la yakul syubha ikul la yakul la atifatun wa syubha ta syubha ma'tufun ala halalin wa ma utai ma ismu usul mutaddan awal mutaddan amrta walau ta'ila ikun nafiyatun wa yazummu fi'lun mudhari' wa syar'u kalimat syar'u fa'il tadi fa'il fi'il mudhari' wal jumlatu silatu ma silai ma wa aiduha makhdufun ay yadumuhu wa dzalika utai kalimat dzalika ismu syarat mutaddan sanin mutaddan nomor wa halala wa khullila fi'il madin mabniun majhul wa na'ib fa'ilhi audu ala ismi isyarah utai naibul fa'ili kalimat khulila iku ya'udu bali apa naibul fa'il ala ismi isyarah mati ismi isyarah
Wal jumlah tu khobarun dadi khobar anu saking mubtada ngoten. Wal musyarah wa ismul syarati anu saking dalik saged. Wasmul syarati nggih anu saking dalik pon. Wal jumlah tu jumlah iku khobar dadi khobar anu saking kalimat dalik sing dadi mubtada sing kedua mau. Wasmul syarati utai dalik ismul syarah wa khobaru lan khobare khulila iku khobaru mubtada awal dadi khobar mubtada kang wiwitan. Mubtada pertama iku ma utai perkara la yadumu kang ora maidu apa syariat iku dalika utai mungkun ma iku khulila dan halalake. Dadi jumlahi kalimat dalika khulila iku mubtada khobar sing mongko mubtada khobar iki dadi khobar mubtada pertama. Wa hulila fi'il madin. Wa khabaru khabar mubtada awal la syai'a anfa'u min takalul aqlihi wa syarabihi lil jismi wad dini ta'ala wa alam bisawab. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmati wa amisna bi Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Khairul kalam hidina siratal mustaqim wa faqana wa maghfiratu wa ala fahmikum wa ala sayyidina Muhammad.